au docteur A. Loire, neveu de pasteur, français à l'âme aussi croyante que hardie, tenté par l'inconnu de flots inexplorés, qui ne réfléchissait encore que l'incendie, flamboyant sur l'azur des grands arcs éthérés, vos pères les premiers dans le sol de nos prés vinrent jeter le bon froment de Normandie. Ce froment s'enivrait aux rayons de l'été, mûri, le long d'un fleuve au rivage féerique. Il nourrit de ses grains lourds de virilité, gonflé de la verdeur de la jeune Amérique, un peuple adolescent la trempe homérique, assoiffé d'aventure, ivre de liberté. Mais, hélas, un essaim vieux et vorace s'abattit sur le blé semé par les Normands, ravit la moisson d'or que des preux, fous d'audace, défendaient dans l'horreur de tous les dénûments, et qui faisaient naguère en ses rayonnements prévoir l'éblouissant avenir d'une race. Vos immortels aïeux, en dépit de ce vol, qui changeait le destin de la nouvelle France, où le vieux drapeau blanc allait ployer son vol, gardèrent dans leur cœur des lambeaux d'espérance, et, les épis sauvés de ce désastre immense, surent ensemencer à nouveau notre sol. Ils surent défricher encore vallons et landes, sous les libres couleurs de la fière Albion, étendant sur leur front ses ailes toutes grandes. Mais la Gaule, traçant au lointain son sillon, ne leur envoyait plus l'or de son froment blond, et rien ne leur venait des campagnes normandes. Ces vaincus par moments se prenaient à pleurer, dans l'ennui d'un exil sans fin, que rien n'apaise. Ils voyaient de leur ciel la splendeur s'altérer, et le blé primitif de la terre française, qui leur devait donner le pain, la force et l'aise, à leurs yeux tous les ans semblaient dégénérer. Mais nos rivières sous une autre semence ont frémi tout à coup, tremblantes d'un frisson qui promet les trésors d'une munificence que nul printemps n'apporte avec sa floraison. Désormais les Normands vont jeter à foison au terroir canadien le blé de la science. Ils répandent le grain de l'immortel pasteur dans un sillon tracé par le soc de l'étude, sous les yeux vigilants de quelques novateurs. Et c'est avec un cœur vibrant de gratitude que, malgré les frimas de notre hiver si rude, j'acclame en vous le geste auguste du semeur.